Wagi d Transworld Radio i ken-isiwlen s taqbaylit. Ams lxir fell-awen. Ams lxir fell-awen, ay atmaten d yessetma Leqbayel. Afellaḥ izerɛen zzerriɛa deg wakal-is deg lexrif, imken ur d-yettarra ara s lexbar belli iteffer aɣrum-is i wakken ara s-d-yuɣal s ṭṭaqa ɣer qabel. Yiwen waɛeqqa, akken yeffer seddaw lqaɛa deg ccetwa, ad s-yerr lɣella di tefsut. Ddurt iɛeddan neẓra am akken lmumen ma iqabel immut Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣef ddnub-is, amzun immut ula d netta deg lǧiha n ddnub, dɣa tudert-is teffer d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi. Ula yiwen ur yettwali ayen iḍerrun s uɛeqqa yeffren seddaw lqaɛa, s tuffra ad ijbed si lqaɛa ayen i s-ilaqen, yeɛni ayen ara t-yerren lbaraka i wiyaḍ. Imiren deg tefsut ad tban nneqla nnig lqaɛa s lɣella. Ayagi d lmital n lmumen ittumeḍlen s Lmasiḥ deg lmut i yemmut ɣef ddnub. Aṭas ara yeḍrun imiren deg wul n bunadem-nni deg tuffra gar-as d Ṛebbi, ayen ur nettban ara i wat ddunit. Ma deg tuffra ittẓalla, iqqar awal Ṛebbi, s leɛqel lfakya n lemɛacra-nni ad tban deg tikli-ines iqedsen, ad d-yuɣal imiren d lbaraka i wiyaḍ. Bunadem, iwakken ara yidir, isefk-as aɣrum. Lmumen d tidet, iwakken ara yidir di ttuqa zdat wat ddunit, isefk-as amezwaru ad immet iman-is d ccehwat-is, ad yidir i Ṛebbi. Iwakken ara yennerni di ttuqa, isefk-as ad iqewwet iman-is deg tuffra s wawal Ṛebbi, s weɣrum n tudert. Aɣrum ur d-ittemɣi wara deg wakal akkenni. Aɣrum ad ibdu s uɛeqqa yeffren seddaw lqaɛa, ittarra imiren lɣella n nneɛma. Aɣrum d nneɛma iẓḍan deg tissirt, d awren ittwaɛerken, d arukti isɛeddan lkuca, iwakken ara s-yuɣal i bunadem lqut i s-ittaken tazmert i lxedma. Uqbel ara yeffeɣ d aɣrum ara yesseṛwun medden, yessefk-as i uɛeqqa ad yeffer di lqaɛa, ad iɛteb imiren di tissirt d lkuca. Lmumen yebɣan lbaraka Ṛebbi, win yebɣan ad yuɣal d lbaraka i wiyaḍ, yessefk-as amezwaru ad yesɛeddi aṭas lweqt deg tuffra netta d Ṛebbi, iwakken ara yejbed sɣur-s tazmert. Yessefk-as tikwal ad iɛateb di leqraya n wawal Ṛebbi, ad iḥerrem iman-is ɣef yiḍes, ad ikker zik, ad iḥerrem iman-is ɣef ccehwat n wul-is, iwakken deg tuffra ad iqewwet tarwiḥt-is, ad yissin Ṛebbi d lebɣi-ines fell-as. Win iwumi teffer tudert-is d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi, ittkel ɣef Ṛebbi kullec. Ittkel fell-as i lqut ara yesseǧhden lɛaḍam-is. Ittkel ɣef Ṛebbi i uɣrum n tudert ara yesseǧhden tarwiḥt-is i tikli iqedsen gar wid i s-d-izzin. Lmumen-agi, acḥal d abrid ad iqelleb lxelwa, yeɛni ad yettaxer ɣef wid i s-d-izzin, iwakken ara yili weḥd-s, netta d Ṛebbi. Akken xedmen lenbiya n zik. Ila yiwen n nnbi isem-is Iliya, ilan d yiwen gar imezdaɣen n Ɣilyad. Lweqt-nni, ma ur tewwit ara lehwa deg tmurt lmudda 3 iseggasen. At tmurt-nni ttun Ṛebbi, tebɛen abrid-nsen, dɣa Ṛebbi iḥkam fell-asen s uɣurar. Nessen, si zik, win iteddun d Ṛebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem di lehna, di lexṣaṣ iṣebber, di tɛawant icekker, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Di lweqt-nni uɣrar, Ṛebbi ur iǧǧi ara Sidna Iliya, yenna-yas: "Kker ad truḥeḍ ɣer ccerq. Ffer iman-ik, d tama n yiɣzer ittusemman Cerit, iqerben ɣer wasif n Wurdun. Ad tesweḍ seg waman-nni n yiɣzer, umreɣ-asen i yigerfa ad k-sɛicen." Ilya yuɣ awal Ṛebbi, iṛuḥ izdeɣ d tama n yiɣzer Carit, zdat wasif Urdun. Kul ṣṣbeḥ, wwin-as-d igerfa aɣrum d uksum, kul tameddit kifkif. Yerna iswa seg waman n yiɣzer-nni. Di lweqt-nni, uɣrar Ṛebbi ur ittu ara Sidna Ilya. Yumer-as ad iffer iman-is. Mebla ccek, di lweqt-nni mi yella weḥd-s, Ilya isɛedda aṭas lweqt di lemɛacra d Ṛebbi. Alaxaṭer yella d lmumen, yuɣ awal Ṛebbi s laman, ulama ur t-yefhim ara. Ṛebbi imiren ifka-yas ayen iḥwaǧ i tudert ṣṣaḥa, yerna-yas lweqt usteɛfu di lemɛacra yid-s deg tuffra i t-isseǧhden i lweqt iweɛṛen yellan zdat-s. Akka akken i yebɣa Ṛebbi ad ixdem i lmumen iwumi teffer tudert-is d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi. Deg tuffra zdat-s, Ṛebbi yettak-as i lmumen-nni ayen i yeḥwaǧ i wakken ara yeǧhed i tikli iweɛṛen zdat wid i s-d-izzin. Akken ara iɣer awal Ṛebbi, lmumen-nni ad iḥebbir fell-as, ad iseḥḥus aḥader Ṛebbi, ad iffeɣ imiren ɣer ddunit s tazmert i d-ikkan sɣur Ṛebbi iman-is. Iyyaw ad nuɣal ɣer wayen iḍran s Sidna Ilya. Deffir kra wussan, aman ilan deg yiɣẓer-nni neqsen, ḥebsen merra, imi aṭas ayagi ur tewwit ara lehwa deg tmurt. Dɣa yenna-yas Sidi Ṛebbi i Ilya: "Kker ad truḥeḍ ɣer temdint n Sarafta, deg tmurt n Zidun, ad tzedɣeḍ dinna, alaxaṭer umreɣ-as i yiwet taǧǧalt ad k-tesɛic." Ilya iruḥ ɣer Sarafta, akken i s-yenna Ṛebbi. Akken iwweḍ ɣer tewwurt n temdint, iẓra taǧǧalt-nni ijemɛen isɣaren, isiwel-as, yenna-yas: "Ruḥ, awi-yi-d kra waman ad sweɣ." Akken truḥ, isiwel-as diɣen, yenna-yas: "Rnu-yi kra n teḥbult n uɣrum deg ufus-im." Taǧǧalt tǧaweb-as: "A sidi, ḥeqq d tidet, ur sɛiɣ ara aɣrum merra. Sɛiɣ kan lkumca n wuren, d tiqit n zzit deg tqerɛet. Ataya jemɛeɣ kra isɣaren iwakken ara ceɛleɣ, ad ssewweɣ taḥbult i nekkini d mmi, iwakken ara nečč uqbel ara nemmet." Yenna-yas Ilya: "Ur ttagad, ruḥ ad txedmeḍ ayen i kem-nniɣ. Lameɛna uqem-iyi amezwaru taḥbult, awi-yi-tt-id. Imiren ad tuqmeḍ i kemmini d mmi-m, alaxaṭer ataya wayen i kem-iqqar Sidi Ṛebbi: Awren d zzit ur kem-xuṣṣen ara maḍi, armi d ass mi ara iceggeɛ Ṛebbi lehwa deg tmurt." Taǧǧalt-nni truḥ, texdem ayen i s-yenna Ilya, dɣa yečča netta. Ččan nettat d mmi-s i waṭas n wussan. Ur asen-xuṣṣen la awren, la zzit, akken i d-yenna Ṛebbi i Ilya. Yiwet tikkelt, Sidna Ɛisa d ṭṭulba-s fkan-asen ad ččen i 5000 medden i nnejmaɛen ad ḥessisen i wawal-is. Deffir wayagi, itbeɛ-it lɣaci ameqqran, dɣa Sidna Ɛisa iqelleb iman-is, yenna-yasen: "Mačči alaxaṭer teẓram lɛalamat i tettqellibem, lameɛna imi teččam aɣrum terwam. Ur xeddmet ara ɣef lmakla ifennun, lameɛna ɣef tin ara idumen i tudert n dayem. Nekkini d aɣrum n tudert, nekkini d aɣrum iddren i d-iṣuben seg igenni. Win ara d-yasen ɣur-i ur ittlaẓ ara maḍi, win yettamnen yis-i ur ittfad ara maḍi. Win ara d-yasen ɣur-i ur t-ttarraɣ ara maḍi ɣer berra." A leḥbab, nekkini ur ssineɣ ara acu d ixemmimen iffren deg wulawen-nwen iḍ-agi. Imken llan wid illuẓen, iffuden ɣef lḥeqq. Imken llan wid ittqelliben abrid n Ṛebbi n tidet seg waṭas ayagi, lameɛna mazal ur tufim ara ayen ara yesseṛwun tarwiḥin-nwen, ula deg ddin. Sidna Ɛisa, akken isseḥfeḍ lɣaci zik, iẓra ulawen-nsen, yeɛqel wid ilan am kunwi gar-asen. Inna-yasen: "Sutret, ad awen-ittunefken, qelbet ad tafem, squrbibet deg tewwurt, ad awen-tettwalli. Alaxaṭer ad ittunefk i kul win issutren, win ittqelliben ittaf, tettwalli tewwurt i win ittqerbiben. Anwa argaz gar-awen ara yefken i mmi-s yiwen udɣaɣ, ma yessuter-as texbizt, neɣ ma yessuter-as aslem, ad as-yefk azrem? Ma kunwi yellan d imcumen, tessnem ad tefkem leḥwayeǧ n lɛali i warrawen-nwen, ɣeṣnaḍ Baba-twen yellan deg igenwen ad yefk leḥwayeǧ n lɛali i wid i sent-yessutren. Lxatima, tudert n lmumen yeffren d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi, d tudert n uqcic ameẓyan, yettilin dayem ɣer baba-s deg uxxam-is. Aqcic-nni yebɣa kan ad s-yeɛjeb i baba-s, yettkellef baba-s i kullec. Dɣa lmumen-nni izedɣen dayem s lemɛacra d Ṛebbi akkenni, ad iffeɣ s tazmert i s-ittunefken ɣer wid i s-d-izzin, ad yawi lbaraka deg uxxam n baba-s ɣer wiyaḍ. Aɛeqqa n yirden yeffren yettarra lɣella n nneɛma. Tudert n lmumen yeffren d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi deg tuffra n lemɛacra-nni, ijbed ayen ittuɣalen d lbaraka i netta, i wid i s-d-izzin. Ǧǧiɣ iman-iw ɣur-k, ɣur-k ay amsellek, am yiwen uqcic ameẓyan, a Sidna Ɛisa ilhan. Ul-iw d lǧetta-w tura mačči inu, kečč i yi-isellken, d kečč i yi-imelken. Sired ul-iw irkul, akken ad imellul, i wayen tebɣiḍ heggaɣ, bla lxuf ad k-tebɛeɣ. Ul-iw d lǧetta-w tura mačči inu, kečč i yi-isellken, d kečč i yi-imelken. S idammen-is uradeɣ, ɣef ddnub ttaxxreɣ. Mel-iyi lebɣi-inek, kečč illan d amsellek. Ul-iw d lǧetta-w tura mačči inu, kečč i yi-isellken, d kečč i yi-imelken. Ma teɛjeb-awen nnuba-agi, ḥsiset ddurt i d-iteddun ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 12:45 deg yiḍ, ama deg Lezzayer, ama deg Fransa. Tella nnuba nniḍen ass n tlata ɣef 11 deg yiḍ, ama deg Fransa, ama deg Lezzayer. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Trans World Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Llant tura tektabin d lekwaɣeḍ ijdiden s taqbaylit i wid iḥemmlen ad ɣren s tameslayt-nsen. Ma ur tessinem ara ad teɣrem s taqbaylit, ttilint tektabin-agi s taɛrabt neɣ s tefransist diɣen. Ketbet-aɣ, ceggɛet-aɣ ladres-nwen, ad awen-nceggeɛ tektabin d leqraya n wawal Ṛebbi baṭel, mebla lexlaṣ. Attaya ladres-nneɣ. Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad tt-ɛawdeɣ s taqbaylit. Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ad ken-ibarek Ṛebbi s ṛṛeḥma-s, ad ikcef lesrar n ddula-s i wid ittqelliben ad ten-issnen s nniya n wul.